So sweet. Cutsipa hadir di acara ulang tahun adiknya Aris Friza. Sebelum melanjutkan video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Terima kasih. Kabar kedekatan Aris Friza dan Cutsipa sudah tidak perlu diragukan lagi ya guys. Apalagi setelah beberapa hari lalu, mereka terlihat bersama dan menunjukkan banyak kebaperan dan kemistrinya dalam salah satu acara penganugerahan Infotainment Award 2023. Di situ banyak sekali kebersamaan mereka yang bikin senyum-senyum sendiri para penggemarnya. Dan untuk diketahui, kalau hari kemarin, adiknya Aris Friza yang bernama Aljarel Miyanda terlihat merayakan ulang tahunnya ya guys. Banyak dari sahabat-sahabat Alsa yang mengucapkan selamat ulang tahun buat dirinya. Itu terlihat dalam unggahan story dari Instagramnya. Untuk diketahui, kalau Aris Friza mempunyai dua orang adik yang bernama Rosa Feviranda dan Aljarel Miyanda. Tampak kekompakan mereka bertiga saat liburan bersama beberapa hari lalu ya guys. Bahkan mereka terlihat kompak saat bermain TikTok bersama. Kembali ke adiknya Aris Friza yang berulang tahun ya guys. Tampak dalam unggahan video dari salah satu fans Harsip yang memperlihatkan momen baper saat Cutsipa terlihat hadir di acara ulang tahun adiknya tersebut. Kebenaran video itu masih dipertanyakan ya guys, apakah benar atau tidaknya. Namun, dari kaos Aris Friza yang sama saat dipakai di acara tersebut, bisa saja Cutsipa memang hadir ya guys. Namun, apapun yang terjadi, mudah-mudahan mereka masih ada komunikasi di belakang layar ya guys. Dan kita sebagai fansnya selalu doakan yang terbaik buat hubungan mereka berdua. Itulah momen keseruan Cutsipa di ulang tahun adiknya Aris Friza ya guys. Mengenai benar tidaknya kehadiran Cutsipa tersebut, kita tetap doakan saja yang terbaik buat hubungan mereka berdua. Gimana nih pendapat kalian semua mengenai video tadi? Jangan lupa tulis jawabannya di kolom komentar ya guys. Dan buat kalian yang belum subscribe channel ini, jangan lupa untuk tekan tombol subscribe-nya agar selalu terhubung dengan video-video lainnya. Terima kasih.